Mär sinn ënnerwee, de Marc, de Michels, de Kéi an ech, an d'Praia Nakhon Höhl. Déi ass ongeféier eng Stonn vun heihin ewech. An mol ganz gespaant wat do ass, well op de Foto gesäit mol gäil aus. Mär gesinn eis do. Iert mer awer do ukommen, hat mer nach ganz vill Impressiounen vun ënnerwee. Mega dat do! De Smile, eise Guide, ass mat eis an engem Fëscherduerf stoe bliwwen, wou mär d'Méiglechkeet kritt hunn, dës Famill bei hirem Alldag ze filmen. Hei sënneren se hir Ausbeut a kontrolléieren d'Netzer. Dobäi hëlleft déi ganz Famill. Hei si mer ukomm. Et ass e richteg coole Wee deen der hei maat. Mär ginn elo mol nach Tickete sichen fir an d'Cave. Ech gesi grad meng Kap ass schif. Mär ginn elo nach Tickete sichen fir an d'Caves. Da geet eng Kéier 400 Meter biergop biergof, dono nach eng Kéier 300 Meter biergop an da misste mer do sinn. Oder mär huelen d'Boot, dat gesi mer elo. Um 3 Auer 30 mécht de Boattrip zou, dat heescht wa mär elo mam Boot wëllen zréck, oh et ass eng Auer, packe mer. Wat maache mer? Gi mer ze Fouss? Allez, erop Jongen, allez, mär maachen dat hei. De Flippi Floppi, a lass! Dat ass de Stairmaster am real life. Meng Auerzäit stierft. Da seet se mir, du bass 14.000 Trape gaang. War de Moie schonn am Gym, huet sech verdréckt an huet do scho puer dausend Trape gemeet. Mee bon, e geet tapfer mat. Also wann der net gutt ze Fouss ënnerwee sidd, ass dat hei net dee richtege Wee. Dann ass besser dir huelt d'Boot. Mee ech muss iech awer virwarnen, dohanne geet et och nach eng Kéier fir bei d'Caves erop. An dat packt der net, thank you, an dat packt der net, wann der net gutt ënnerwee sidd. Ach, ech mengen, mir huelen herno d'Boot fir zréck, well ech soll dat gesitt, dach, ech mengen, et gesäit een. Et ass net, dass et esou gehierlos waarm hei ass, mee déi Loftfiichtegkeet, boah, déi mécht ee mëll. Et ass wéi en, wéi e Sprangbuer, Jongen, ne? Aus der Klass eraus. Aus der Klatz eraus. An da leeft deen och nach erop. Ass eis zwéi Sportler hei. An een hu mer scho verluer. Hien ass schonn 3000 Trape vir. Liewen am Limit, he? Wat mell gees, he? Liewen am Limit. Wann s hei eroffäls, Huuh! Ok, ech gi mol léiwer erëm heihinner. Ja, léiwer hei e bëssen iwwer déi Fielse kloteren, wéi do eroffalen. Do sinn d'Booter. Ja. A mat deem fuere mer herno. Mam Boot zeréckkommen. Ja. Du war. Plätschnaass. Plätschnaass geschweesst. Mee dat gehéiert hei einfach dozou. Hei si mer um Viewpoint ukomm. Maacht Äech e Bild ronderëm. Dat heescht hei kucken, dohannen trëppelen souguer Leit am Mier. What? Ok. An de Marc mécht eng Foto. Do not climb for your safety. Mir klammen och net, mir kucke just eng Kéier hei uewen. Et ass esou e schéint Land. Kuckt Iech dat un. Sou, elo geet nach e Stéckche biergof hei. Slippery Road, Route, sorry. Jo, wann et reent. Kann dat heiten hei eng ganz ganz geféierlech ginn. Dowéinst dot anstänneg Schung u wann der hinner sollt kommen. Hien huet scho schéi blo Been. Mee dat war awer well en hei eng Kéier gefall ass. Huet näischt elo mam Wee hei ze dinn. Nach 150 Meter, dann hu mer den éischten Hiwwelchen hannert eis. Nenne mer d'Hiwwelchen. Wéi scho gesot, wann der gutt ënnerwee sidd, guer keen Thema. Bësse sportlech, net vill, kuckt mech. An dann wäerte mer eppes Klenges drénke goen. Dat ass nämlech eng Baach, hunn se eis gesot. Ah, wéi schéin! Esou schéin hei. Ech liben einfach déi Natur. Boah. Da gi mer eppes Klenges drénken, well der gesitt wéi ech schweessen. Jo, dat ass kee Waasser, dat ass just Schweess. Et ass 95 Prozent Loftfiichtegkeet. Ech neelt mech elo hei net fest, mee dorëmmer gefillten 180 Prozent. Richteg richteg schweessegt Wieder an dobäi schéngt d'Sonn mol nach net. Bis gläich an der Baach, hei geet nach erof. Hei ass nach net, mer mussen enke rop. Your health is still strong. Jo, den éischte Wee gepackt. A wéi scho gesot, ech hoffen, dass d'Baach op ass. Hei ass, apropos Baach, hei ass eng Non-Alcoholic Zone. Dat heescht, nix Alkohol, schéi Waasser drénken, Sprite, Cola. Ech mengen, dat ass och dat eenzegt, wat hei eppes bréngt. An schmaacht dat doten? Oi, dat ass immens dat hei. Refreshing. Sou a fanne mer net bei eis, he? Ass e bëssen eppes dran. Ja. Gutt hei gedronk an lo geet weider den nächste Bierg erop. Strand an Booter weise mer iech réischt méi spéit. Sou, hei si mer beim Praia Nacanuel. Do kënne mer eis nach eppes Guddes wënschen. An da geet et weider. Hei d'Afen. Mat Kaufmann, do sinn d'Afen. Hei hien huet säi Klenge bei sech. Hei hutt der Varan trëppelen. Ëmmer schéin de Respekt och virun den Déieren hunn. An hien wëllt d'Déier upaken. Hei kënnt deen nächsten. Déi do kënne richteg blöd ginn, ja ja. Lee dech net mat esou engem Äffchen un. Dat Bescht ass och nach ëmmer, déi sinn ëmmer zu puer. Do ass nach een. Oh tjo, lo geet et mol richteg géi erop, ha. Do war dat aner awer Pipifax, Jongen. Ja. An hei erof ass eis Höhl. Do musse mer eran. Ee schéine Wee do erof. Komm Kéi, geet nach biergof. Et ass e bësse lëfteg hei, wat ganz ganz gutt ass. Mee laut anere Leit ass et zimlech stéckeg dobanne well do keng Loft méi ass. An trotzdem déi Graden, dat gesi mer elo. Da maachen se eng Foto, da waarde mer. Yes, yes, ah, okay, thank you. An do ass d'Höhl. Do uewe gesitt der Lächer. Schéin. An erof, do gi mär elo hin. Dry Waterfall kuckt virun eis. Ass Kallek giff ech mengen. Ass Waasser wat ganz ganz lues leeft, dréche leeft. Jo, ass dréchent Waasser. An erëm erof. Uh, wa mer hei schwätzen, schaart et extrem. Stell der elo nach vir, et reent. Also ech reene wéi e Schwäin. Souguer beim Bierg erofgoen ass et richteg hëtzeg. Mee ech weess net, ob der dat esou op der Kamera gesitt. Dat wat der hei gesitt, oh, all, all Meter derwäert heihinner ze kommen. Déi Natur hei ënnen, déi Beem wou eropwuessen, dat Lach an der Mëtt. Fir verschiddener sinn et just Steng. Mee déi kleng Bréck do uewen. Gi mer nach e bësse méi wäit an d'Höhl eran. Hei ass wierklech den Ufank, Entrance. Sou, Please wear polite dressing, dat heescht näischt Bauchfräies. Kuerz Box an T-Shirt ass an der Rei, mee bauchfräi soll een net bei engem Tempel, Schräin undoen. Oft kritt ee souguer laang Boxen ze léinen. Ze kafen, wéi och ëmmer. Mee iwwert déi kleng Bréckchen hei, ech weess net, ob där dat elo gesitt, ech gesi genuch ouni Lut, mee et geet schonn erof, lénks a riets. Schéin oppassen. An da komme mer an dee groussen Deel. Kuckt Iech den Tempel un. Also ech hu Video gesinn wou se dat heiten hei weisen. Wann der hei sidd ass eppes ganz aneschters. Kritt een net op iergendenger Kamera gefaasst. Ech hoffen der gesitt, der kennt dat trotzdem appréciéieren. Stalaktiten. Wann der sou géint 10, 11 Auer laanscht kommt, da schéngt d'Sonn op den Tempel. Leit soen, dat wär déi beschten Zäit fir hinner ze kommen, mee do sinn och déi meescht Touristen hei. An jo, et war waarm dobannen. Bon voyage, a lo geet et bei d'Booter. Ënnerwee fir bei d'Boot an ech gesinn, okay, déi aner zwee déi ginn enke ze Fouss zréck. Oh, gesitt, duerchnässt. Mär huelen d'Boot, he? Ech hoffen et fiert och dohin. Jo dach, dat geet. Mussen eis Schung nach ausdinn. Other boat, ok. Mär gi bei dat anert Boot. Do vir, wou d'Leit elo rausklammen, dat ass eist Boot. Mär hunn anscheinend e Boot fir eis zwee eleng. Schéin, he? Kengem aneren ze deelen. An dat bréngt eis dann erëm zréck dohannen op de Strand. Bon voyage hu se geschriwwen. Keng Ahnung wou een hei trëppelt, ass ganz komesch ënnert engem hei. Hello. Dat heescht hei musse mer elo eran. Dat huet fir mech. Ah, thank you. Cool. Oh, de Motor ass un. An et reent! Leider si voll op déi aner Couche. Aus dem Waasser raus. Hält et op. Hält et schonn erëm op mat reenen? Ok, schued. Déi lauter Muppen hei um Strand. Stray Dogs. A good boy. A good boy. Yo, is a good boy. Déi lafen hei iwwerall sou ronderëm.